Amtwi bwrwi rokno la ang swi musuk hino. Swi! Hello dolok, hai hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe dolok tini kaisa video twi phaikha. Hinkhe chini Raj bai belaino jolijakha kaisa park o bo gurinani thangmani. Hinkhe aro tongmung hamya sitra nugui nai bo belaino jolijakha. Tangwi jolijakha hwnmale bwrwi khoroknwi, chini Tiprajwk bwrwi khoroknwi, hinkhe tai wansa masa nugui nai belaino bo jolijakha. Hinkhe a garing bisingo habwi thangwi nai 2 ghonta, 3 ghonta wngkha, imo hai ongkhorliya, wansa masa, hinkhe tai chini Tiprajwk khoroknwi a garing bisingo habwi thangmani belaino lerkha, tamo khai tonglai. Imo hai rok wngwi nai bo wansugwi nai, belaino bo jolijakha a tongmung sitra nugwi nai. Norok full video naidi, hinkhe norok sai manai, Raj bai tamo tamo aro tamo tamo nukha, hinkhe bo sai khwna rikha, hinkhe norok naidi, hinkhe jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khaina di, hinkhe like, comment tai share khaidi, hinkhe mohai video norok naimanai bagwi, hinkhe tai bell icon bo sini ridi. Phaidi hinkhe bisi ler oi video nailaikhe Raj bai tamo tamo sakha, tamo tamo bo aro nukha, tamo gothona wngkha. Tini ang khusi khe guriwi nai video phunuknai, video khainai hinwi tongmani. Tai buino tini kutukliya hinwi tongmani ta, buino bujailiya hinwi tongmani. Wngya, sojjo wngya, ma bujai sinaino, ma sa sinaino. Duita topic no twi ang kok sanai tini. Kaisa wngkha chini Tipra bwrwi wansa chwla army chakri khainai bai kaijakmani. Tai kaisa wngkha oro chini Tipra bwrwino, mane kabo kaijakjakna, boni loge wansa bwrwi bo mangnwi tongo, chwla hwnkhe masa, borokni topic no twi kok sanai. Ang kaisa iro gairing tongo, o Sobal Singh League o to gairing kaisa famous wngwi thangkha ariba. A gairing ang kisa cinematic ani vlog ni bagwi nanai hinwi tongmani ta. Abo se borok tai 1 ghonta hai kai tongo, 2 ghonta hai kai tongo. Ang naising naikha, aro thangwi hai jirai borok gana rogo tongkha. Tai thanani si, borok a jagani kusu kutul lailiya. Hai a chwlano si borok bwrwi maktham maktham twma khlai si si, chini Tipra bwrwi masa ta. Hai kwbak lai tiro, u kosok lai tiro, borok khikrok rokno hai khlai, u kali kali mwkhang rogo hai khlai sulsa sulsa hai khlai dai rio. Ang ba joli langmani hai, amtwi hai khanki rokni bagwi, amtwi khanki rokni jare, buini songsar se kwmai thango. Borok bwrwi bujina abo. Boni bwsai call khaimale, haikhe bwsai thangwi nai. O, call romwi tei phaini a chwlano kwbagwi rwphai tiro. Baby doll bajane de, baby doll bajane de, hu gahan. A gairing takhon tongkho borok. Bukhai tele. Takhon tongkho borok. Nahani nai. A gairing o. Takhon tongkho nai de. Kisa zoom rwdi. E aro. Kosom ni jare nukjakliya. Takhon tongkho borok. Takhon thangya kho. Ang naisingwi tongkha. Takhon de namono hwnwi. Namya kho ang takhono. Emon khe jolio amtwi bwrwi rokni jare. Kaisa chwlani songsar kwmai thang na ble. Ha? Amtwi khanki rok, amtwi sinal bwrwi rok, borokni bagwi no chini Tipra rajyo kulugo. Ha? Bujina rwngpaiya borok tak phano. Khanki sinal khanki no. Bo wansa chwla bai khe kwbaklai kosoklai tongman. O bon loge joto kaijak mang. Chwla bo kaijak, bwrwi bo kaijak. Kwbaklai kosoklai bai se mwsalai tong. Amtwi khanki rok no YouTube channel thangwi nai di borokni mwkhang nukjak gano. Kisa clip rok najak ang borokni bagwi. A tei kaisa chini Tipra bwrwi, Debbarma bwrwi, ang bo Debbarma no. Bo Debbarma wngwi si Debbarma ni bumung sok tei tei kha. Clip photo kisa nai nai di mwkhang. Naithokmani, chwla bole waisa kosom som be be. Bo bole waisa phulele, bo wansa kok si sao. Chini Tipra kok maliya. Boni buma aswk kosto khlai 9 mas bokhogo twi ne bai phaimani si. Bo tale. Chini mother tongue kok no si bo mas maliya ho. Wansa kok si. Wansa kok bai si bo video khlai nangnai. Ami tumake bhalobasi. Tumi khub bhalo. Tumi buji nai da. E hai ong lai jak. Ang bai si langmani ani. Ose yathing yak rok si ose thui ose chilip si ong phayo ani tam jani biskra kamani. Photo kisa naini di chwla bai bwrwi ni mwkhang. Aswk le naithok bisi sundori makeup. Waisa pura full. Amtwi bwrwi rokno nok tam thanam jong. Bo sinal ya, bo buitai lekhle soba sinal sagadi. Bo kaisa bo rang ni bagwi si bo bai kaijagwi ne bo chini Tiprasa kok no si samaliya ho. O bono comment khai tika ho, bai. Chini kok bai video khai di hinkhe se nwng gothogo. O, nwng boni obo profile o habwi ne boni video rok nai nai lama. Photo rwi rwjak nai nai di. Kisa naithok. Naithok lolo mwkhang bo. Ani naithok. Bono khunju khobor juta bai wasa tha. Tha wasa ko ani bata tongo abo bai si wasa haikle si runani muchung ko ang. Tamni jani. Ani biskra rok si paiya wngwi phaio, amtwi hai borok rokno nukha ang klai. Live o Ang sojjo wngya borok. Ang jebo hamya jinis no ang naibo tongmaya. Bo hamya bwrwi, hamya no ma sanai. Bo kaham bwrwi no le ang kaham sanai hai si. Tripura rajyo o 90%, o 100% ni minimum 50 to 60% bwrwi amtwi hai mang. Direct sao hai si. Sudu bwrwi ya, chwla bo tongo. Kwbangma tongo amtwi hai borok. Sudu bwrwi no simi ang dus riya. Jotto no dus rwo ang. Borok ni hai, borok ni jare pura duniya ni future ni songsar rok kwmai bai thango. Buini buma bupha ne, buma bupha se borok ni jare man sonman kwma pai thango. Amtwi bwrwi rok no tamo sana muchung comment section o kisa sai khna diya no. Sai khna rwgari kisa. Amtwi bwrwi rok no la ang sui musuk khino. Sui! Hinkhe dolok norok nugwi mankha na video, hinkhe Raj bai tam tam saka aro tam tam nugwi bo mung hamya sitra nukmani, hinkhe norok khanai mankha na, hinkhe tini bagwi aswk mung sinai video, hinkhe next video tisa malai phinai, hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khaina di, hinkhe like, comment tei share khaina. Aswk mung sinai tini video, bye bye.